A më jesmë ju nazôd, a z nama w studiu je wiedzec Edyta Jankòwskô-Germk, gôdómë ò kaszëbsczim designie, mómë ju ùstaloné, że ta móda nie chce sã skùńczëc i baro dobrze, ale czas rzeknąc ò tim, gdze më tã módã mòżemë realizowac. I tu ju wiémë, że institucjô, jakô mô baro długą i cãżką pòzwã, Edyta, pòmòże mie? Jo. Powiatowy Zespół Placówek Oświatowo-Wychowawczych w Wejrowie. We Wejrowie, tak je. I tam kòżdi człowiek mòże przińc i w kòżdi piątk ùczëc sã prawie tëch krëjamnotów, jak to robic. Do kògò sczerowóné są te zajãca? Zajãca są sczerowóné do starszich klasów spòdlecznëch szkòłë, tak piąti, szósti klasë. No i dlô gimnazjalistów, a mòże i licealistów, jeżlë òni sã nalézą, bãdą chcelë to robic. Tak że rôczã serdeczno na ùlëcã 3 Maja 49 w kòżdi piątk òd 5 do 7:15. Tu je téż dobrô ùdba, żebë mòże szkólny chcelë téż swòjim ùczniakóm przekazac. Mëszlã, rôczimë jich serdeczno do tegò, żebë swòjim ùcznióm przekôzelë to wiadło, bò mëszlã, że zajãca są cekawé, co na nich sã bãdze dzało. Bãdze sã wiele dzejało, bò bãdzemë robic i filcowanié na sëchò, i na mòkro, i biżuteriã z filcu, i dekùpaż, i bãdzemë szëc téż pòdùszczi, zabôwczi kaszëbsczé. Bãdą téż malënczi na skle, na talerzach, na kùbkach, na ruchnach i wiele, wiele jinëch. Bãdzemë téż zdobilë drewno. Tak że i bùdle na przëmiôr. No tu jô móm baro wiele zapisóné. Nie chcã téż wszëtczégò gadac, tak zachãcywóm, żebë przińc i òbaczëc. Tak je, tak że jak widzymë, to bãdą rozmajité metodë i to téż je cekawé. A jak të mëslisz, czë ten dzysdniowi kùńszt, ten design, czë òn je jakąs zagrozbą dlô naszi tradicje na taczi zasadze, że òn wëprze to, co tradicyjné, to znaczi te tôflôczi z kaszëbsczim wësziwkã, czë to sã sztridëje ze sobą? Mëszlã, że nié, bò jô wiedno swòje zajimniãca zaczinóm òd tegò, że pòkazywóm ten tradicjowi wësziwk, jak to wëzdrzi, jaczé są szkòłë wësziwkù. I to je téż taczi ôrt ùczeniô dzecy, jo? Ò ti tradicji, ò tim, że ta kaszëbizna, ta tradicjowô, òna mùszi bëc, żebë pòwstało cos jinégò. I mëszlã, że to sã nie grëze nijak. To znaczi, bez ti tradicje nie jesmë w sztãdze nic zrobic i to wszëtkò jidze pògòdzëc. To prôwda. No i taczé zajãca przëbôcziwómë w institucje, jakô sã nazéwô, i tu jesz rôz, Edyta, pòproszã ò pòmòc. Powiatowy Zespół Placówek Oświatowo-Wychowawczych. We Wejrowie, rôczi baro serdeczno w kòżdi piątk na gòdzënã? Na 5 do 7:15. Tak je. I tam w placówce mòżemë sã zapòznac z tim całim rozpisënkã, mòżemë sã zapisac i nic nie płacymë za to, żebë prawie ùczëc sã kaszëbsczégò designu z Edytą Jankòwską-Germk, chtërna je dzysô naszim gòscã. Dzãkùjemë baro serdeczno. Dzãkùjã.